dan rezolision Nasion Zini ki ti ena lie le 22 me sa lane la. Dan sa rezolision la, inn kler e net ki'nn dir ki gouvernman angle bizin lev pake ale. Se pou sa rezon la, aksion prinsipal pou nou, nou dir, enn de nou bann slogan, nou dir, "The world says, lev pake ale." Nou dir li expre dan langaz morisien, nou kone ena dimoun pou tradir sa pou misie lanbasader e pou misie Boris Johnson avek misie Trump. Pou dir, lev pake ale, ki ve dir, go out. Ale depi nou later, les Chagossien kapav respir inpe. Osi lontan kan nou santi ki nou drwa pe bafwe, nou bann Chagossien, pe inport ki nonb ki nou pou ete, nou pou vinn fer revandik nou drwa. Apre le refi de Langleter ki pa ankor ale, nou pa pou res koumsa. Nou kone ki gouvernman pe fer so travay, me nou espere, nou isi, nou pou pran bann desizion ki bizin pran pou kapav fer le pli vit posib. Nou kone, ena dimoun pe dir ki kouma mo latet pa korek, mo fou, mo pa pou kapav ale fer Angle lev pake. Me par mo lavwa, par soutien ki mo pe gagne, mo pa pou zet zarm, I will never give up. Mo pou kontign mo lalit, pe inport kantite dimoun ki anvi ed mwa, mo pou kontigne parski, an se ki konsern mo dignite e dignite mo pep, mo pa pou les sa tonbe. Korek? Ou kapav gran pwisans, ou kapav plis seki ou ete, me antouleka, mo drwa, mo dignite, mo pa pou les tonbe. Bann Chagossien, dabor parski zot pe manifeste pou zot drwa de retour dan zot pei, zot pe manifeste pou ki zot resi gagn lokazion rant dan zot pei. Me an partikilie, sa lane la, li ena enn linportans kapital pou nou, parski nou osi, Lil Moris, la Repiblik de Moris pe demann a se ki Langleter respekte desizion, zizman Lakour de Zistis Internasional e desizion Nasion Zini, setadir pou rann nou, Lil Moris, nou souverennte. Malerezman, zot inn deside, bann Angle inn deside pou pa aksed a sa reket la, pou pa kit Diego e retourn nou nou souverennte. Se pourkwa li inportan ki nou manifeste, e donk mo prezans isi azordi. Mo pa kone, li ne lor Diego Garcia, alor ki mo papa ti ne lor Sizil. E ou kone ki mo egalman deputy leader du MMM, enn de deputy leader du MMM. Donk, mo la an solidarite avek la kominote chagossienne par rapor a sa advisory opinion ki Lakour Internasional de Zistis finn done la. Donk, li toutafe normal ki zot trouv mwa la, dan sa manifestasion la. Be, seki tris, se ki sa issue la, se enn issue ki konsern Lil Moris, Repiblik de Moris. Donk, li domaz ki pena boukou Morisien ki pa prezan zordi. Donk, e kouma ou kone osi, MMM, nou finn touzour soutenir lakoz de Chagossien, ke se swa sur le plan imaniter ou sur le plan de souveraineté. Donk, nou, MMM, nou finn la, nou finn touzour soutenir lakoz de Chagossien depi le debi. D'où ma présence ici aujourd'hui. Extrememan inportan parski Nasion Zini inn donn enn dat bitwar pou ki bann Angle lev pake ale. Malerezman, bann Angle, kom dabitid, zot pa'nn respekte sa demann la. Me enn pei ki pronn le drwa internasional, li bizin montre ki li osi respekte le drwa e ki li pe montre ki li pa'nn fer li. Mwa, nou la parski nou krwar ki Lil Moris de demin, li pou bizin enn Moris ki tre inklizif pou tou. E bann drwa de bann Chagos, nou bien kone, inn bafwe dan lepase. Nou bizin konplemant aster bann zefor ki gouvernman pe fer. Nou bizin gete komie kou sa inn aporte a bann Chagosien. Kan zot inn kit zot pei, kan zot inn kit zot ter natal, kan zot inn bizin kit zot simetier, kot zot bann gran dimoun inn mor. Ena enn dir mwa zordi, be, ti ena bann krab dan Diego Garcia ki kapav mont bann pie kokotie, se bann zoli zistwar. Bann sante nou tande. Donk nou bizin kapav evalie tou sa bann kou la, se enn kou enorm pou la Chagos, la kominote chagosienn. E nou bizin trouve aster tou bann meyer mwayin pou nou kapav reamenn zot dan zot pei. Parski nou kapav enn ti pei zordi, Lil Moris enn ti pei. Nou pa sa pwisan la. Me nou pou bizin kapav demontre ki nou enn gran pei an term de drwa internasional, an term ki enn pei ki ena lekouraz, an term ki enn pei ki ena determinasion, nou enn gran pei zordi. Se sa ki nou pe demontre zordi de Lalians Lespwar a sa meeting la. Sek Alternativ, nou krwar ki lanatir so drwa bizin respekte. Kan ena enn baz militer lor nou teritwar, li fer laont pou nou, lepep, nou onte, alor ki sa nou la zordi. Pou demilitarizasion, pou Losean Indien zone de pe e pou retourn Chagos a Moris. Zordi, kan tou dimoun pe zwenn isi, li enn dat inportan, 22 novam, parski li 6 mwa apre ki enn gran, gran mazorite dan Nasion Zini inn dir, finalman, Chagos, li form parti dan Repiblik Moris. Alor, bann Chagosien, li oule dir enn posibilite retourn kot zot avek zot latet ot, antan ki enn dimoun dan, kouma dir, dan Repiblik Moris. E osi pou Moris, li sinifie reinifikasyon pei la. E alor, li inportan, e li inportan osi petet pou nou mark sa moman la par rapel ki rezon pou tou sa problem la, se sa baz militer amerikin ki bann Britanik inn sed avek Letazini. Alor nou, nou dan lalit pe dir ferm baz kareman, me nou fer enn apel pou gouvernman exiz enn dat depar depi Britanik ek Amerikin. De l'ONU, zot pou bizin fer, setadir permet a bann Chagosien fer enn retour o sol, ok? Dotan plis ki Moris pa'nn dimann ziska prezan ki bann Amerikin zot rann Diego Garcia, ok? Donk sa premie etap di retour o sol la, se enn zafer ki pou mwa elemanter. Donk pou mwa, hein, pou mwa, li inposib ki Angle pa rann a bann Chagosien zot later, parski nou dan enn sistem onizien de drwa imin. E bann Angle, se bann sanpion di fairness, ok? E mo panse ki bann Angle, zot pou bizin, in all fairness, rann bann Chagosien zot later. Me sa pou depann de lapresion. E donk, enn de bann rezon ki fer nou la, se pou met sa presion la. E nou pou avoy bann let osi a Leta angle. Nou fini avoy bann let a lanbasad anglez de nou kote. E nou pou kontign presion la.